Veni à piglià u cinemà. Ci li capiscu micca tuttu, eh. Allora m'ani dumandatu di fà un rollu d'un persunagiu à u cinemà è pò esse chì ancu tù poi ghjucà cù mecu. Tù hai ghjucà à u cinemà. Ani truvatu chì u me prufilu currispundia à stu persunagiu. Corsi! Bravi! Bravi è generosi patriotti! Ah, sì li Jean-Guy Talamoni! Ah, ma ùn hè micca ellu! Ghjuventù valorosa! Sì li Jean Biancucci! A battaglia di i nostri viti! Ùn hè più l'Afghanistan, la Corsica, eh? Nò, ma a nostra pace avà hè in periculu, hè in periculu. Parchì? Parchì u rè Luigi XV hà pattighjatu incù, quale hà pattighjatu stu spezia di Lulù? Lulù hà pattighjatu incù a Republica di Genova. Ah, incù la... A nostra pace chì emu cunquistatu noi, a ci vole à sottumetta. Allora chì noi l'emu cunquistatu. Ah, ouais. Allora, quandu u rè, u più putente di u mondu, s'appronta à entre in guerra, à noi i Corsi ci ferma u curagiu! Li Corsi, li curagiu! Il est partout dipoi assai, li curagiu, la Corsica, eh? Pensu chì hai ragiò, aghju da fà la guerre de la guerre fine, m'hà dettu chì m'assumigliava assai, eh, nò? Sì, hè megliu, eh. Nò, dimmi.